Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no kuv yuav los hais ib zaj lus tseem ceeb uas luv luv rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Nej ua siab ntev mloog kom tag kuv zaj lus ntawm no, nej thiaj li yuav nkag siab txog hais tias kuv hais dab tsi. Peb ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tsis hais peb ntseeg txoj kev cai dab tsi, tsis hais peb yog haiv neeg dab tsi, kuv ntseeg tau lawm hais tias peb txhua leej txhua tus yeej muaj lub siab ntshaw txog ntuj ceeb tsheej tib yam nkaus. Peb yeej muaj kev cia siab hais tias ib hnub twg peb tuag lawm peb yuav mus rau saum ntuj ceeb tsheej tib yam nkaus. Es yog li ntawd, kuv qhia rau koj hais tias txoj kev uas yuav mus ntuj ceeb tsheej ntawd nws tsuas muaj tib txoj thiab xwb, nws tsuas muaj tib leeg thiab xwb uas yuav coj tau koj mus rau saum ntuj ceeb tsheej. Tus uas yuav coj tau koj ntawd yog peb tus Tswv Yexus, thiab yog tus uas yuav coj tau koj mus rau saum ntuj ceeb tsheej. Txoj kev uas koj yuav taug ntawd nws tsuas yog peb tus Tswv Yexus thiaj li yuav coj tau koj mus rau saum ntuj ceeb tsheej thiab xwb. Yog li ntawd thov caw koj los cuag peb tus Tswv Yexus thiaj li yuav coj tau koj mus rau saum ntuj ceeb tsheej, es koj thiaj li yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis nyob saum ntuj ceeb tsheej tsis tuag ib zaug ntxiv li lawm. Kuv yuav los hais me me luv luv li no rau peb sawv daws tau mloog ua ke xwb. Peb ua neeg nyob hauv ntiaj teb no, peb ntes tub sab peb muab kom tau npab, peb ntes tub nyiag peb muab kom tau tes. Es yog li ntawd, txoj kev ntseeg nyob rau hauv ntiaj teb no, Vajtswv qhov yog qhov muaj pov thawj tim khawv tseeb. Es yog li ntawd nws qhov yog qhov muaj tseeb, nws qhov yog qhov muaj pov thawj tim khawv tseeb, es nws qhov yog qhov yuav coj tau peb mus ntuj ceeb tsheej tiag kwv tij Hmoob sawv daws. Es yog li ntawd ne, nej ntseeg tam sim no, nej puas muab tau pov thawj tim khawv dab tsi muaj paus muaj ntsis rau peb tau mloog ua ke thiab? Thiab yog hais tias koj tsis tau paub hais tias koj yuav txoj kev yuav coj tau koj mus ntuj ceeb tsheej yog mus qhov twg tiag no, thov caw koj cia li los cuag peb tus Tswv Yexus, nws thiaj li yuav yog tus pab tau koj. Thaum koj mloog kuv cov lus no tag lawm, koj mus soj ntsuam txog koj txoj kev cai uas koj ntseeg tam sim no seb nws zoo li cas tiag, es seb nws yuav pab puas tau koj, es seb nws puas muaj pov thawj tim khawv rau koj. Es yog hais tias koj paub ib nta ploj ib qho lawm, paub ib qho los yaj ib qho lawm, qhov no yog neeg lub hlwb ua xwb, qhov no yog neeg lub hlwb xav, neeg lub hlwb tsim tawm los xwb, nws tsis yog Vajtswv tsim rau koj coj nawb mog. Es yog li ntawd thov caw koj cia li los cuag peb tus Vajtswv tam sim no. Peb ua neeg nyob hauv ntiaj teb no kuv ntseeg tau lawm hais tias peb txhua leej txhua tus ntshaw txog ntuj ceeb tsheej tib yam nkaus. Yog li ntawd tsuas muaj tib txoj kev thiab tsuas muaj tib leeg thiab xwb thiaj coj tau koj mus saum ntuj ceeb tsheej. Tus ntawd yog peb tus Tswv Yexus Khetos uas sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm. Yog hais tias hnub no koj lub qhov ncauj lees hais tias Yexus Khetos yog tus Tswv, thiab koj lub siab ntseeg hais tias Vajtswv twb tsa Yexus Khetos sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm, koj yuav dim. Rau qhov tus uas ntseeg hauv nws lub siab, Vajtswv suav hais tias nws yog tus uas ncaj ncees, thiab tus uas lees ntawm nws lub qhov ncauj, Vajtswv suav hais tias nws yog tus uas dim txim. Vajtswv txoj lus hais tias txhua tus uas ntseeg, nws yuav tsis poob ntsej muag. Yog li ntawd Vajtswv muaj pov thawj tim khawv, es yog li ntawd thov caw koj cia li los ntseeg peb tus Tswv Yexus thiab lees hais tias nws yog tus cawm seej thiab lees hais tias nws yog tus Tswv thiab ntseeg hais tias nws twb sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm, ces koj yuav dim, koj yuav tsis poob rau txoj kev puas tsuaj rau ntuj tawg tub tuag teb ntxiv lawm. Es thaum koj tuag, koj thiaj li yuav muaj txoj sia ntev dhawv nyob rau saum ntuj ceeb tsheej nawb mog kwv tij Hmoob. Es yog li ntawd kuv muab zaj lus luv luv li no los rau peb xwb. Thiab kuv qhia rau koj hais tias Vajtswv hlub koj heev. Vajtswv yog tus tsim peb, Vajtswv yog tus tsim lub ntuj lub teb, Vajtswv yog tus tsim noob neej nyob rau hauv ntiaj teb no. Yog li ntawd Vajtswv hlub peb txhua leej txhua tus, es cia li txav los cuag Vajtswv nawb mog kwv tij Hmoob. Tsis txhob ua siab qeeb, tsis txhob ua siab ntev, tsis ua siab nrawm tam sim no, los cuag peb tus Vajtswv ua ntej koj txoj sia yuav tu.